Y cuineach leat gur chanmuid órán faoin na Míonna an teachta Jakarta. Wel, tá go le chan ar ríist. Bhfuil tú ré, sé suas. Anir fára mórta Ábhar, Bealta na mehibh úl agus lúnasa, Meán fómhair deire fómhair saon agus nálig, sin iad Míonna na bliana. An wa, ar ríist? Anir fára mórta Ábhar, Bealta na mehibh úl agus lúnasa, Meán fómhair deire fómhair saon agus nálig, sin iad Míonna na bliana. An wa ar fad. Nis, tá muid a gáil súla chair Míonna na bliana. Agus mar ecen tú, tá siad curtha in ábhar am. Tá siad ar a glár bán anseo in ábhar. Agus tá ibhreachaí in aiceolóib. Nis, tá mis a gáil iad a léamh amach agus tá a gáil ar rá i mo dhé. Éist. An chéad bhí. Anir. An dara mí. Fára. An tríú mí. Mórta. An ceathrú mí. Ábhar. An cúigiú mí. Bealtaine. An séú mí. Mehibh. An seachtú mí. Úl. Éist. An tochtú mí. Lúnasa. An níú mí. Meán fómhair. An deichiú mí. Deire fómhair. Éist is a ríist. An tainú mí déag. Saoin. An dara mí déag. Nolig. An wa. Go muid fríd a ríist? Céird í an chéad bhí. Anir. An dara mí. Fára. An tríú mí. Mórta. An ceathrú mí. Ábhar. An cúigiú mí. Bealtaine. An séú mí. Mehibh. An seachtú mí. Úl. An tochtú mí. Lúnasa. An níú mí. Meán fómhair. An deichiú mí. Deire fómhair. An tainú mí déag. Saoin. An dara mí déag. Nolig. Ítach ma. Chuir muid na Míonna in ábhar. Nis, bocca muid ar sin agus cuireann muid na cáiríní seo in ábhar. Tá rás ar bon anseo am ábhar agus iad a gáil I dreo na brataí anseo. Fan go bheice muid. Tá so muid anseo agus leis a gár atá sa chéad áit. An chéad áit. Ábhar? An chéad áit. An dara háit. An dara háit. An tríú háit. Ábhar? An tríú háit. An ceathrú háit. Maithú. An cúigiú háit. An séú háit. An wa. An seachtú háit. Agus ceann deir anseo. An tochtú háit. Thar bár. Cén da atá ar a gár atá sa cheathrú háit. Tá da glas maithú. Cén da ar a gár, an go bheice me, atá sa chéad áit. Tá da dearg an wa tá an cá dearg sa chéad áit.